quiero todo con la mano para arriba. Y quiero todo con la mano para arriba. Ey, y se la damos en 3, 2, 1. ¿Qué es lo que pasa? Hoy día no te exhiben. Hijo de mil perras, para estos a ustedes lo reviven. ¿Qué es lo que pasa? Mira, hoy yo estoy locazo. Así yo voy contigo, tú eres un pumonazo. Pumonazo, pero pierdes la noción. En el momento yo voy a dar mi aparición. Hermanito, mejor ponte en stop. Se van a enfrentar a mi mejor versión. Sí, pero no me importa, me ripe el rap bien. Aunque viejas haciendo mi rap no es de papel. Si quieres así, mira, me dicen, ganaría vos o quizás él. Rima escrita. Mira como te digo que te vas para la clica. Y te van a golpear como lo han hecho con Vitín. Pero va para tu mecha, tú en el saltarín. No, Papel, qué honor. En mi hermanito, si aquí está el profesor. Por eso yo te genero un lío. Es mi hermano el profesor combinado con el río. Hermano, solamente su mirada le delata. Habla como Vitín si le estaban colgando como saco de papa. Hermano, viniendo así y atarantado, si tu ojo ahí está morado. Cállate tonto, que hoy día tú te vas. Mira el parado solo, tú con tu manada. Date cuenta que es mejor parado solo que no tener vergüenza. Das vergüenza, tú no tienes actitud. En mi hermano te falta esa virtud. Dale. Clavo frases con exactitud. En pocas palabras voy a acabar de tu ataúd. Gente ya ven que se rapea, así es un fulera. Y viniendo haciendo mi rap aquí en primavera. Más bien así ya lo vieran. Jurado decidan ustedes. Los espero a cualquiera. Tiempo. Ahora sí. No puedo activar, no. Ahí está, préndala. En 3, 2, 1. ¿A quién elimina? En 5 segundos. ¿Cuántas? Vos. Ahora sí. Oye, esta es la vacuna toda normal. 8 por 8, 3 entradas. ¡Ey! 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 Y se la damos en 3, 2, 1. En el momento te voy a ganar en esta competición. Este huevón se cree mucho porque ya me ganó. En mi hermanito voy a poner mano hasta las obras y en el momento te voy a cerrar la puta boca. Porque eres un idiota, eres un malafoca. Traigo el estilo que te sofoca. Esta rima fácilmente te noquea. Voy a brindar energía para tu aldea. Hermano, aquí en el casino moviste mal tu ficha. Desde cerrar la boca de la rima ya lo dijo Chicha. Viniendo haciendo tu rima hace tiempo que fue escrita. No más bien que con tu mirada que me irrita. Pero a veces como se despoja. Si viniendo como lo verde me pinta hojas. Ay, aunque a veces la sonrisa haciendo todo como tu lentes a veces lo borra. Él lo borra, pero yo anoto en estos clavos frases en el bombo. Habla de sonrisa, este torpe. En el momento te mato con mis frases. Puta madre, ¿qué me está pasando? En mi momento vivo mejorando. No olvidé lo que me has dicho, concha madre. Me voy a En 3, 2, 1. Ya lo ven, igual está contento. Me habla de sonrisa, se lavó con pasta dentro. Y haciéndolo así, mira, dices que cuelgas algo. No, no serían tus lamentos. De todo lo de congratulaciones. No, aquí me han servido mis apariciones. Si es que he tenido a veces algo, solamente lo muestro a diario en mis revelaciones. Sentirás mis vibraciones, mis aficiones, rimas a montones. Eres de mis clones. Mi hermano te mandó para los leones. Yo salí de los callejones. Me falta una más. Grabo frases y busco paz. Mi hermano y nunca para atrás. Por eso en el momento solo quiero soltar freestyle. A la mierda el dinero, yo solo quiero rap. Me manda para los leones y dice que rapea bacán. Yo no quiero ser Yaco Eskenazi, no tu capitán. Lárgate de aquí, de tu arco, que yo estoy andando a la deriva. Yo no busco un titán. Porque yo solamente juego con 1% de vida. Aquí parado en la movida. Hermano, no sonrías. Y así estás pidiendo que Cotapiel hace tiempo desafía. ¡Tiempo! Jurado, me réplica. En 3, 2, 1. Se la lleva.